Za kocurskih peršoklasnihov včera u Dome kulturi organizovani švetočni prijem, na kotrim starši školjarevi vedli prihodnu programu. Školjaroh i ih rodičoh privitala i direktorka školi i požadala im že bi buli dobri školjare. Toho roku mame 59 peršoklasnikov, 49 u serbskih odzeljenjoh, a za šecero uča po ruski. Kje to budete mać odzeljenja? Musimo imati 3 odzeljenja i každi rok po teraz, jedno ruske i 2 serbske odzeljenja. Či škola porihtana prijat školjaroh? Porihtana, prešloho roku šitsko obiljene, učalnji čisti, pošoreni, teraz prez rozpustešći raz šitsko pririhtane za početok novog školskog roku, a u juli u Mešacu vibudovana i ljetnja učalnja, ekološka učalnja za školjare hodnimac dejaki hodzini dopolnjujucej, abo dejaki sekciji, abo co še podohvarjaju za svojim učiteljkami i nastavnicami. I kocurski peršoklasniki od lokalnej samoupravi dostali prihodni darunki, mezi kotrima i lajbiki, ktori maju cilj, že bi drugih učašnikov u transportu spozoreli na njih.